Bonjour à tous, nous nous trouvons au musée de l'Éphèbe et d'archéologie sous-marine en Agde, au bord de la Méditerranée en France. Le latin et le grec font partie de l'histoire de la Méditerranée. Nous sommes donc très heureux de participer cette année encore au festival latin-grec. De notre merveilleuse salle de la marine antique, 10 lecteurs et lectrices, comédiens, professeurs, personnels de la ville et du musée vont vous lire un extrait du livre 3 des Métamorphoses d'Ovide, en arabe, en français, en catalan, en portugais, en latin et en occitan. Merci. على جبل دموي لعبة قتل اليوم كبير من الظهر يتقلص الستيون الظلال وأشرقت الشمس عبر مركز عندما دعا الشباب لهدوء رفقهما تحول الصدر السائد. Sur un monde tout sanglant du gibier abattu, le grand jour de midi rétrécissait les ombres et le soleil brillait au centre de ses bornes, quand le jeune Actéon, d'une voix calme, appelle ses compagnons de chasse errant dans les abrupts. هنا اعتادت آلهة الغابات عندما كانت تتعب من الصيد أن تغتسل بالماء النقي جسمها البتولي عندما دخلت إلى هذا الغار في الجزء الأكثر انعزالا من الغابة. Assez pour aujourd'hui. Nos filets et nos armes du sang des bêtes sont baignés, amis. Demain, quand l'aurore luira sur son char de safran, nous nous y remettrons. Phébus, à son zénith de ses rayons brûlants, fend le sol des campagnes. Cessez votre besogne et levez vos filets. Dociles, les chasseurs suspendent leurs travaux. كان غارا لا يدين للفدن بأي شيء، فالطبيعة بعبقريتها وحدها هي التي أعطته شكله الفني. رسمت بقاليس الخفيف والحجر الخفان المليء بالحياة منحنى قبة طبيعية. إلى اليمين يسقسق ينبوع صغير يملأه ماء شفاف حوض واسع يحيط به حزام من العشب. Dans un val dru de pins et de cyprès aigus, le gargafi voué à Diane courvêtue, au plus profond du bois s'ouvre un antre sacré qu'aucun art n'a créé, mais la seule nature, plus artiste que l'art, qui incurva en voûte sa pierre ponce vive et son tuf lisse. À droite, une source y murmure, et d'un filet d'eau claire emplit un bassin large, entouré de gazon. استودعت ربة الغابات المكلفة بأسلحتها رمحها وكنائتها وقوسها المستريحة، ووضعت ربة أخرى على ذراعيها الثوب الذي تخلعه الآلهة، ونزعت ربتان أخريتان حذاءهما من قدميها. الأمهر بينهما كوراكالي ابنة إسمينيوس جمعت في عقد شعر مبعثر على العنق الإلهي. La déesse des bois, fatiguée de la chasse, aimait à y baigner son corps chaste d'eau pure. Elle y entre, confie à leur nymphe gardienne Carquois et Javelot et son arc détendu, ôte et jette sa robe au bras d'une autre nymphe, deux déchaussent ses pieds, Crocalé, plus à droite, fille d'Isménus, noue ses cheveux épars sur son cou, gardant, elle, les siens en désordre. Néphélé, Ialé, Ranis, Psécas, Fialé, puise l'eau à pleine urne et la verse sur elle. ويسكبنه عليهن من جرارهن الطافحة في أثناء سكبه على ابنة تيتاني وفقا لما ألفته. جاء حفيد قدمدوس أن أنهى أعماله ينزه خطواته المتعثرة بدا دغن شجيرات صغيرة حديثة النمو يجهلها حتى بلغ الغابة المقدسة. ذلك قدره كان يدفعه إلى هذا المكان. لم يكن يضع قدميه في المنعزل حيث يرقرق النبع طله. حثت بدأت الربات وقد لمحنا رجلا يلطمن صدورهن عاريات كأنهن يملئن الغابة بصراخهن الحاد. أسرعن يلتفتن حولهن ويقمن صورا. Tandis que Diane y prend son bain accoutumé, il se fait qu'Actéon, délaissant ses travaux et promenant ses pas dans ces bois inconnus, parvient au lieu sacré. Tel était son destin. Dès qu'il fut dans la grotte où ruisselait la source, les nymphes, dénudées, apercevant un homme, se frappèrent les seins et de leurs cris perçants emplirent tout le bois, entourant la déesse pour lui faire un rempart.
Però Diana és la més alta i el seu coll sobresurt per damunt de les seves companyes. El color que solen prendre els núvols tenyits per raigs contraris de sol o de l'aurora púrpúria fou el color de la cara de la deessa en ser vista sense roba. Mais Diane est la plus grande et d'une tête encore domine ses compagnes. Tout comme les nuées face au soleil flamboyant ou son pourpre l'aurore, ainsi rougit la face de la déesse vue dans la caverne nue. Encara que la multitud de les seves companyes de caça l'envoltava, ella es girà d'esquena i tornà el cap enrere i li sabia greu no tenir a mà les fletxes, pois, aigues venjadores, i les llançà contra la cara d'Acteó, esquitxant-li els cabells, i després digué aquestes paraules premonitòries de la seva desgràcia. Son escorte de chasse a beau l'environner, elle se met de biais, détourne son visage, regrette de n'avoir pas sous la main ses flèches, puis à l'eau qui est là, la jette à la figure d'Actéon, vengeresse, inondant ses cheveux, puis dit ces mots avant-coureurs de son malheur. Ara per tu, que m'has vist sense roba, explica-ho. Si ho pots explicar, és lícit, i sense més amenades li planta el cap mullat unes banyes de cérvol. Carregat d'anys, li augmentà la llargada del coll, li afua les orelles per la banda de dalt, li canvia les mans en peus, els braços en llargues potes, li recobreix el cos amb una pell clapada i li afegeix la por. Va donc raconter que tu m'as vu sans voile, si du moins tu le peux. Et sans autre menace, charge son chef trempé de bois de cerf vivace, le nanti d'un long col et d'oreilles en pointe. Change ses mains en pieds, ses bras en longues jambes, lui recouvre le corps d'une peau tachetée et rend son cœur craintif. Fuig el fill d'Autono, tot sorprès de la seva rapidesa. Després, quan es veia la cara i les banyes reflectides a l'aigua, estava a punt d'exclamar-se «Pobre de mi!», però cap veu no li sortí de la seva boca. Gemegà, això fou la seva veu, i les llàgrimes li banyaren una cara que no era la seva, només li restava l'enteniment. Le fils d'Autonoé s'enfuit, tout étonné de sa vélocité. Puis, voyant sa figure et ses cornes dans l'onde, veut s'exclamer « Malheur !» mais ne sait plus parler, ne plus que bramer, et baigne de ses pleurs. Un visage étranger, sa raison seule reste. Què anava a fer? Tornaria a casa i les taulades reials o s'amagaria dins els boscos? La vergonya, allò, li ho impedia. I el temor això. Mentre dubtada, el veieren els gossos, tot primer ignobates, amb el seu olfacte molt fi, i me l'empús donaren senyals amb un lladruc. Ell nadiu de Gnossos i me l'empús de race espartana. Que faire? En son palais rentré, il a trop honte. Se cacher dans les bois, il aurait bien trop peur. Hésitant, il est vu par ses chiens. Ignobate à l'odorat subtil et Mélampus d'abord à bois. Lui, né à Gnos, et Mélampus à Sparte. Es precipitaren els altres més ràpids que el vent veloç, Dorseu i Pàmfagos i Oribasos, tots arcàdics, i el Belén i cruel Nebròfonos, Lipaps i Tiró, i Petelars, de potes segur i agre, de nas fi, i el Fugós i l'Eu, ferit fa poc per un senglar, i Napa, concebuda d'un llop, i Pèmenis, que seguia els ramats, i Arpia, que acompanyada dels seus dos cadells, i Ladó, de Sició flac, i Dromàs, i Canaca, i Esticta, i Tigris, i Alça, Leuco, nívid de pèls, Asbolós, negre de pèls, i Vigorós, Laco, a Ello, fort à la course. Accourent après eux
plus vite que le vent, les Arcadiens, d'Orsay, Pamphagos, Oribas, le vaillant Nébrophon, les Laps, l'âpre Théron, Térélas aux pieds sûrs, Agré aux flair précieux, le fougueux Ialus qu'un sanglier blessa, Napé issu d'un loup, Pheuménis qui suivait les troupeaux, Arpaia flanqué de ses deux chiots, Ladon le Siconien est flanqué, et Dromas, Canaqué et Sixté, et Tigris et Alqué, le Cône au poil de neige, Absolus au poil noir, le robuste Lacone, Aélo, coureur rapide. Itos, la rapide Lycis, amb el seu germà xipriot, i Arpalos, amb una capa blanca al mig del front, i Melaneu i Lacne, hirsut de cos, i fills de pare Dicteu, i de mare Lacònide, Lagros i Agriodos, i l'actor de veu estrident, i d'altres que serien mas llargues a numerar. Tota aquesta multitud la correlà, àvida de presa, a través d'espadats, de penyals, de roques, desprovistes d'accés, i per on el pas és difícil, i n'hi ha cap camí. Ell fuig pels llocs on sovint va caçar. Fuig, ailas, dels seus propis servidors. Tenies ganes de cridar: «Soc jo, Acteó, coneixeu el vostre amo!» Tohus, le vif Lycisque, et son frère de Chypre, Arpalos au front noir marqué en son milieu d'un point blanc, Mélanée, Lacné au corps hirsute, puis Dictéen de père et Laconien de mère, Lagros, Agriodos, le criard et l'actor, inépuisable liste avide de curés à travers rocs, pitons, abruptes, inaccessibles, impraticables voies, pistes vierges le traquent. Il fuit sur ces terrains où souvent il chassa. Fuit, las, ses propres chiens qui l'ont vu le crier. C'est moi, c'est Actéon, connaissez votre maître. Mais il n'a plus de mots et aboie aux éthers. Mélanchétès lui mord le première le dos, puis Thérodame, Orésistrophe à son épaule plante ses crocs, partis plus tard par la montagne, ils ont coupé. Tandis qu'ils retiennent leur maître, la meute arrive et le déchire à belles dents. Ils n'ont bientôt plus rien nous mordre. Il pousse un brame que s'il n'est plus humain, n'est pas non plus d'un cerf. Et de sa triste plainte emplit ces monts qu'il aime, puis suppliant, genoux ployés comme en prière, tourne, faute de bras, son visage muet. Mais les chasseurs, ignorant tout, crient et excitent la meute déchaînée, et le cherchant des yeux le croit absent, et à l'envie crie Actéon. De la tête il répond, déplorant son absence et sa lenteur à venir voir la proie offerte. Absent, que ne l'est-il? Présent, que ne voit-il les exploits de ses chiens sans subir leurs morsures, dressés autour de lui, museau fouissant son corps, sous le masque d'un cerf, ils lacèrent leur maître. Ce n'est qu'en rendant l'âme après 1000 blessures que de Diane ou Carquois on dit qu'il calma l'ire. L'opinion se partage, où on juge trop dure la déesse, où on loue sa sévérité digne de sa virginité. Chacun trouve un motif. Junon se soucie moins d'opiner pour ou contre qu'elle ne se réjouit de voir dans le malheur la maison d'Agénor, qu'elle déteste en bloc comme Io, sa rivale. À cet ancien grief s'en ajoute un, rageant que Sémélé soit grosse de Jupiter le Grand, prête à faire une scène. Que mon nom servitant, se dit-elle, mieux vaut à elle m'attaquer. Si l'on me dit puissante, si ma dextre à bon droit tient le sceptre gémé, si je suis reine, épouse et sœur de Jupiter, oui, sœur, c'est elle qu'il faut perdre. Une aventure, bref outrage à ma couche, eût bien dû lui suffire, être enceinte manquait. Son ventre enflé publie son crime. Elle a voulu, confiante en sa beauté, qu'il lui fit un enfant, lui, qui m'en fit si peu. Elle va voir, je ne suis pas né de Saturne, si son cher Jupiter ne la noie pas au Styx. Tiresias, famoso pelas cidades da Aônia, respondia infalível a quem o inquiria. A primeira a sentir-lhe a veracidade foi Cerúlia Liríope, que outrora em curvo curso
enlaçou Cefiso e, presa na corrente, a violou. A ninfa belíssima, grávida, pariu um filho, muito digno de ser amado, e de Narciso o chama. Très renommé dans les cités de Laonie, Tirésias donnait à chacun d'infaillibles réponses, dont la première à vérifier l'exactitude fut l'Iriope au flot bleu. Un jour, de ses méandres l'enlaçant, le Céphise, enfermé dans son onde, la viola. Fort jolie, elle accoucha d'un fils qui dès lors semblait né pour être aimé des nymphes et l'appela Narcisse. Consultado então se viveria até a senectude, o vate fatídico falou: se não se conhecer. Durante anos, vã aparece a voz do áugure. Furor estranho e tipo de morte comprovam-na. O Cefiso contava então 16 anos, podendo ser tomado por menino ou jovem. Muitos moços e muitas moças desejavam-no. Elle vint demander s'il pouvait escompter une longue vieillesse. Le devin répondit s'il ne se connaît pas. L'oracle parut vain longtemps mais fut prouvé par les faits, par sa mort, par son délire étrange. Touchant à ses 16 ans, le fils né du Céphise, semblant encore enfant et jeune homme déjà, éveillait le désir de maints garçons et filles. Mas tão dura soberba havia em ternas formas. Nenhum rapaz, nenhuma moça lhe tocou. Viu alçando as redes com cervos trêmulos, ninfa loquaz que ao ouvir não fica calada, nem fala antes de alguém, a ressoante eco. Mais sa tendre beauté cachait un cœur si fier que fille ni garçon ne purent le toucher. Un jour, vers ses filets chassant des cerfs tremblants, le vit la nymphe à voix qui jamais n'interpelle et qui toujours répond, écho, la résonante. Eco tinha então corpo, não só voz. Porém, igual agora, a boca repetia gárrula, entre tantas, somente as últimas palavras. Outre une voix, Écho avait alors un corps, mais sa bouche bavarde, alors comme aujourd'hui, renvoyait seulement les derniers mots des phrases. Fiz isto Juno, podendo surpreender as ninfas se deitando em montes com seu Júpiter. Eco sempre a retinha com longas conversas para as ninfas fugirem. Saturne entendeu e disse: Ainsi voulut Junon, qu'elle empêcha souvent d'attraper Jupiter couchant avec les nymphes dans la montagne, en lui tenant de longs discours, le temps qu'elle s'enfuit. Junon comprit et dit: A tua língua que me iludiu tanto, pouco poder terá no uso parvo da voz. E a ameaça confirma: quando alguém diz algo, Eco repete apenas o final das frases. Que pour m'avoir trompé, le pouvoir de ta langue s'épuise, et que ta voix au plus simple s'abrège. L'effet suivi, et désormais, quand on lui parle, elle bisse les sons et répète les mots. Comme elle, d'autres nymphes d'eau ou de montagne s'étaient vues dédaigner après 1000 garçons. L'une ou l'un supplia, levant ses mains au ciel. Qu'il aime lui aussi, sans posséder l'aimé, la Vierge de Rhamnonde agréa sa prière. Une claire fontaine aux eaux de vif argent coulait dans la montagne, inconnue des bergers, des chèvres, des troupeaux, et que n'avait troublé ni bête ni oiseau, ni même branche morte, qu'entourait un gazon nourri d'humidité, et des arbres filtrant les ardeurs du soleil. Là, le garçon, las de chasser, mort de chaleur, s'étant couché, charmé par la source et le site, veut apaiser sa soif. Mais en s'en être une autre, tandis qu'il boit, s'éprend de l'image qu'il voit, aime un espoir son corps, pour un corps prend de l'onde. S'extasie à soi-même, et face à soi demeure pétrifiée, vraie statue de marbre de Paros. Allongé sur le sol, il voit ses yeux, deux astres, ses cheveux dignes de Bacchus et d'Apollon, ses joues d'enfant, son cou ivoirin, sa gracieuse moue et son teint vermeil et de neige à la fois. Enfin, admire tout ce qu'il a d'admirable. Inconscient se désire, et l'amant et l'aimé, se veut et est voulu, incendie et s'enflamme. Ah, que de vains baisers à cette eau fallacieuse! Que de fois, pour saisir son cou qu'il voit dans l'onde, il y plongea les bras sans s'y pouvoir atteindre. Que voit-il? Il ne sait, mais ce qu'il voit le brûle, et une même erreur trompe et trouble ses yeux.
Pourquoi saisir en vain, crédule, un simulacre? Tu cherches un néant. Tourne-toi, l'aimé meurt. C'est l'ombre d'un reflet, son spectre que tu vois. Dépourvu d'être, il vint et demeure avec toi. Avec toi s'en ira, si tu peux t'en aller. Non illum quereris, non illum cura quietis, abstraere inde potest, sed opaqua fusus in herba, spectat in speclot, mendacem lumine formam, perque oculos perit ipse suos, paulumque leautus, ad circumstantes tendes sua brachial siluas, equis, io siluae, crudelius, inquit amavit, scitis enim et multis latebra opportuna fuistis, equem, cum ustrae, tot agantur saecula vitae, quic sic tabuerit longo meministis in aueo? La faim ni le sommeil ne peuvent l'arracher de ses bords ou couché dans l'herbe épaisse. Il fixe d'un œil irrassasié l'image mensongère, et ce regard le tue. Levant un peu le buste, il crie, tendant les bras alentour vers les bois. Quel amant aux forêts souffrit-il plus que moi? Vous devez le savoir, si souvent leur refuge. Vous, si âgé, vous souvient-il au long des siècles d'avoir vu nul amant dépérir comme moi? Et placet et video, sed quod videoque placetque non tamen invenio, tantus tenet error amantem. Il me plaît, je le vois, mais vu et me plaisant, si folle est mon amour que je ne puis l'atteindre. Quoque magis doleam, nec nos mare separatingens, nec via, nec montes, nec clausis moenia portis, exigua prohibemur aqua, cupit ipse teneri, nam quotiens liquidis, por eximus oscula l'infins, hic totiens ad me resupinot ninitur ore, posse putes tangi, minimus est, quod amantibus obstat. Comble de mots, nul océan ne nous sépare, ni route, ni montagne ou mur aux portes closes. Un peu d'eau seulement. Lui voudrait mon étreinte. Chaque fois que je tends mes baisers vers l'eau pure, chaque fois vers ma lèvre, il veut lever sa bouche. Pensant toucher l'aimé, un rien nous en sépare. Quis es, huc exi, quid me puer unique fallis? Quoue petibus abis? Certe nec forma nec aetas, es mea quam fugias et amarunt, me quoque nymphae. Viens, inconnu, fleur des garçons, que me joues-tu? Je te cherche, où vas-tu? Ma beauté ni mon âge ne te font certes fuir, moi qu'émère des nymphes. Spem mihi, nescio quam ultu promitis amico, cumque ego porexiti bibrachia, porigis ultro. Cum risi, arides, lacrimas quoque sae penauta ui, me lacrimante tuas, nutu quoque signa remitis, et quantum motu formosi, spucipor, oris, verba referes, aures non peruenientia nostras. Je ne sais quel espoir promet ta face amie. Quand je te tends les bras, tu les tends de toi-même. Ris quand je ris, et je t'ai vu souvent pleurer quand je pleurais. Ta tête me renvoie mes signes, et j'augure aux flexions de ta bouche adorable que tu m'envoies des mots sans atteindre mon ouïe. Iste ego sum, sensi nec mem mea fallit imago, vror amore mei flammas mueuque feroque, quid faciam, rogera nec rogem? Quid deinde rogabo, quod cupio mecum est, in opem me copia fecit. O utinam a nostro secedere corpore possem, votum in amante novum, ulem quod amamus abesset. Iamque dolor uires adimit nec tempora vitae, longua meae superant prigmoque, extinguor in aevo, nec mi mors grauis, exposituro morte dolores. J'ai compris, tu es moi, mon reflet me détrompe. Brûlant pour moi, j'embrase et je subis la flamme. Que faire? Être imploré? Imploré? Mais de quoi? Portant l'aimé en moi, ma richesse et ma ruine. Oh, pouvoir séparer mon être de mon corps. Étrange vœu d'amant, je veux quitter qui j'aime. Le mal ronge ma force. Un bref instant de vie me reste et je mourrai dans la fleur de mon âge.
Effaçant ma douleur, ma mort sera légère. Hic, qui diligitur, ulem, diuturnior esset. Nunc duo cordes, anima moriemur in una. Dixit et ad facem redit male sanus eandem. Et lacrimis turbauit aquas obscuraque moto. Redita forma lacu est. Quamcum vitisset abire. Quore fugis, remanenec me, crudelis amantem desere, clamavit liceat quod tangere non est, desere. Ad spicere et misero praebere alimenta furori. J'aurais voulu du moins que survécût l'aimé, mais unis par le cœur, nous mourrons d'un seul souffle. Il dit, et pauvre folle, retourne à son reflet. Mais ses pleurs troublent l'eau, le remous du bassin noircit l'image. Il crie, la voyant s'effacer. Où t'en vas-tu, cruelle? Reste, ne quitte pas qui t'aime. Oh, me laissant, faute de te toucher, te voir, au moins nourrit mon malheureux délire. Tout en pleurant, autant le haut de sa tunique, il frappe son sein nu de ses paumes de marbre, et le sein sous ses coups se colore de rose, ainsi qu'un fruit, souvent blanc d'un côté, de l'autre rougi, ou qu'un raisin en grappe au ton changeant avant d'avoir mûri sans pourpre par endroits. Et pleurant et quittant la nau de sa tunique, s'étuste le pistrenus de sas mas de marme, et le pistre s'enrougis d'autrax de sas mas, comme la fruccio blanchinoso d'un costat et incarnado de l'autre, o l'urasi à l'appel cambiadis, cabas de madura, beirech o perendrech. Quand dans l'onde éclaircie il vit ses meurtrissures, il n'y tint plus. Comme une cire fauve fond à la flamme légère ou le gel du matin tiédi par le soleil, rongé d'amour, miné, brûlé d'un feu secret, il se meurt lentement. Quand dislundo claro beget sas macaduros s'affundret. Comme la serre brunette au fum à la flamme léugère, ou la barbarusque matinière per lo soleil entebesit, rousigat d'amour, agrasat, crémat d'une fioque secrète, elle, s'est mourise d'apacette. Il a perdu son teint de rose et de lys, ses forces, sa santé, tout ce qui l'a charmé du corps qu'aima écho, il n'est plus même l'ombre. A perdu sa carte des lyres et des roses, sas forces, son benestar, tout ce qu'elle encantava. Daucos caimet écho, ne démord pas l'ombre. Le voyant, elle oublie sa rage et sa rancœur, s'afflige, et aux hélas du malheureux garçon, sa voix vibre et répète après lui des hélas. Et au bruit de ses mains qui se frappent les bras, répond le bruit pareil des mêmes coups frappés. De l'ubei reatau, d'oubli de sa rabia et son malcor, sa doulente, et als ailas dau pauvre fam, sa bouche trantaille, et après elle, ressono sus ailas, et au bruge de sa main que tue sous los braces, ressono le bruge parier als cops dunats. Quand, fixant encore l'onde, il dit ces derniers mots, las, garçon, vain amour, l'entoure scandale et même. Adieu, dit-il enfin. Adieu, dit-elle aussi. Épuisé, il laissa sa tête aller dans l'herbe. La mort ferma ses yeux, qu'il admirait encore, et même en bas, il se mira dans l'eau du Styx. Quand, sempre remirant l'ombre, diguet aquellos darrieros paraulos, ailas, drôle, ban amour, l'entour cridet parier. Adieu, fin final, diguet elle. Adieu, sofaguet elle au tabé. Désenat, quittet son cap pausa dins l'herbe, la morte que lo remirabo encaro, tempet sous yols, emaille, embas, dins l'aigo del Styx, s'émirette. Et pleurer, les naïades, ses sœurs, à leurs frères offrirent leurs cheveux coupés, et des dryades aussi en pleurs, écho répéta les sanglots. Puis, le bûcher paré, la civière et les torches. Au lieu du corps absent, on trouva une fleur safranée, au pistil ceint de pétales blancs. Desconsolados, las naïades sas sores,
a son frère friguer un sa cabelladure ocupada, et de las driades en plus, eco tabé ressonet los plans. Puis, lo legné un drat, la cibière et las antorchos, el lloc del cos absent, traper en une flou ensafranada al pistil coronat de pétals blancs.